buba gerani mutu awo tak gelai situng Sini buba gerani iman ini mutang tung situng Juno palai janai romo Takti lo komo roi kang Juno thangai tangai romo Lo pani serai molang Sini buba gerani mutu Buba gera ayo lotung Buba gera ayo lotung Greta tipalen maro nai Greta tipalen maro nai Ay ke chupa chole nai Ay ke chupa chole nai Ibrasa ayo lotung Ibrasa ayo lotung Dini matai no maro nai Dini matai no maro nai Ay ke chupa chole nai Jedo pani dalal ro wan shog na rung ya deni ro Jedo pani dalal ro laji na rung ya deni ro Jedo pani dalal ro wan shog na rung ya deni ro Jedo pani dalal ro laji na rung ya deni ro Ani nokma engkamuni enggai dongjang mani Osok jatong mani Ani nokma engkamuni Tini temani sir temani bagi tini rally khaimani Ini rally engka di Pramotha Omorpur Block Committee ni sakthar mani bai ADC chong mariwati Pramotha keplai mani ulo ADC odibation kuilani odibation no Greta Tipralen semai tong mani o Greta Tipralen no TV resolution pass khaijaka abono TV ni sung tini ag bill pass khaimano khak ahamya pari tai lam chogoi sung tini bubagrani mungno joy kar khaimoi sung kisi sa oro himboto khaileikha abo keboni birut sung angmaniya abo sung belai kha tong thokmani bagai bubagrani Greta Tipralen resolution pass khaimano sung kha kaham angoi kha tong thogoi sini sung resolution angu sorry himboto khaibu rally khaibu abo kebo wana janai kire sung amno belai kini susto khaibu sini hambai rona musugo ang sini TSR tei police bai rokno borok busno nai oi kaham kene tini sini rally rokno subakha borok no salute rowo tei sini or rally engkha bubagrano sung belai kene kusukti sakaboni mungno sung lobkha tomani himba boni sakthar mani bisingtei ADC election ni sekango bo Greta Tipralen samai toi phimani bo tabo puilani odibation no resolution pass khaijaka bono no tuibini sung rally khailebo inke mi apro Greta Tipralen bill passing mani bahima tongkha abono tuibini ta abono tuibini sung jotano tong thoglaibai bono sini paithakni soba tei paithakni lama ni jotano borok rok khasani lama phaimani ulo bono no sung kha khom ke tong thoglaibi tabok rally khailebo acham Kemana ke sing bubagrani Greta Tipralen bill pass in kemani abano tuyuni belai ke tong thogo jotono hambai ru baro di bubagrana bo pai phlai ni hambai ro tei phaya kho takhu bukhu tongnai thansawo phaya kho tongnai rokno ang kobogo thansa khalai sini Greta Tipralen no samung charai ti salai dai kobogoina ang jotono hambai ya phara